Imaynalla kasaykichik, maska kusikuywan tinkunakullanchiktaj icharis? Kunan día napaykamuy munani pikunachus uyarisaykichik chantapis qhawasaykichik kay devoción matutinata. Maychus sapa p'unchay kicharispa kanchik Diospaq qillqasqanta. Qan munaykichu miray kawsayta kapunasuykita? Ari icharis tukuypis chayta munanchik. Chayrayku kunan día niwanchik Diosninchik ajinata, maychus qillqasqanpi tarispa kasan kay declaración. Niwanchik Juan chunkayuq chantapis qanchik chunka chiqllasqanpi nin ajinata. Noqa punku kani, noqanejta yaykuqqa salvasqa kanqa. Yaykunqataq, lluqsinqataq, q'umir pataspi tarinqa, q'umir pataspi tarinqa nispa. Noqa hamuni miray kawsayta haywanaypaq, chay hamuy miray kawsaytataq qankunaman haywanaypaq nispa. Karqa uj runa munasqa wawqimasi, pichus wañupuyta munarqa. Paytaq nirqa noqa wañusaq, noqa wanchikusaq. Kunamanta pachaqa sapa p'unchay risaq, corresaq, trotasaq, sayk'unaykama. Chay sayk'uspapis purillasaqtaq, purillasaqtaq nispa. Ajinata payqa creerqa wañuyta tarinanta. Sin embargo, payqa phisqa diyata kay puriqtinqa cuenta qukurqa imaynatachus allinta ruwasqa purispa. Payqa kusikuyta chantapis ancha fuerzata kallpata tarispa karqa. Hinallapitaq noqanchikta yachachiwanchik Diosninchik may llakiy tiempopi kaspapis noqanchik payman rispa porque pay haywaway munawanchik uj miray kawsayta. Chayman hinataq kay jovenqa manaña wañuypichu piensarqa. Ari, imatachus noqanchik ruwasuman chay llakuy tiempopi, qan uyariykichu estrés nisqamanta, maychus wañuyta apamusan aska runasta icharis? Chayrayku noqanchik ejercicio ruwana tiyan, purina tiyan, yuyayninchikmanta urqhunapaq mana allin yuyaykunasta. Chaymanta hinataq noqanchik watiqmanta uqharikusun. Chaymanta hinataq imaynata niwanchik Juanpi noqanchik uj miray kawsayta hap'isun nispa, porque Jesucristo wañuña noqanchikrayku. Chay hatun yachaywan saqispa kasayki, kunan día takay Diospaq punkunta mañarikuspa qunqurikuspa paytaq uyarisonqa declaranaykipaq mayqinchus kasan mañakuyniyki. Noqawan kanqa k'ayakama.